Caan ṭha caan sunglawi petu kan Pathian sunglawi sin ko seh. Amen. Tuzan ah minung hi thum tak mai Pathian in hip khawm i ka thinlung te i ka rak timtuahmi tla ka hlawm ngah ding le simsuak ngah ding hi ka phur zet keimah tla. Thuthuk ciamco tuizan ah sim ka tum lem lo i kher ciamco ding ti vek tla a um lem lo ding. Asinain kan zate in atu rori hitawk kan tlun hlan i si khal in kan ruah peh ciamco ding le kanmai pumpak kan hmang a si len kum tluan in Pathian hna kan ṭuannak zongah le kan innsungsang ah ṭhathnemnak a nei tengteng ding ti lawngte cu ka ruahsan zet i curuangah tuizan caan ah sawmawknak lam hoi le thapek awknak lam in caan kha ka run hmang ding si. Thulu lawngte ka run bun ding i thulu tuizan ah kan ruah khawm dingah na ṭuanvo kimte in ṭuan thluh aw ti kha si ding. Na ṭuanvo kimte in ṭuan thluh aw ti kha tuizan ah kan thulu si ding. Pathian ṭongkam siarnak kan nei peh pei. Timote kuat hnihnak bung 4 cang 5. Timote kuat hnihnak bung 4 cang 5. Sikhalsehla nang cu ziang bangtuk hmun le tikcu khalah thusau ruat in uk awk thei zuam aw. Harnak tuar thei zuam awla Thuthang ṭha a puangtu i hnaṭuan kha ṭuan aw. Cule Pathian hnaṭuantu na si vekin na ṭuanvo kha kimte in ṭuan thluh aw. Cule Pathian hnaṭuantu na si vekin na ṭuanvo kha kimte in ṭuan thluh aw. Tuizan i kan thupi ka lakmi kha na ṭuanvo kha kimte in ṭuan thluh aw ti si. Cathianghlim kan siarmi Pathian in kan thluasuah kan peksak hram seh. Bawmnak dil in Pathian hmai kan tlun kei uh. Bawipa kan Pathian, minung ṭongkam thiamnak le minung lam timlam awknak a phunphun in na thu hi kan sim kan phuan hmanah minungtu Thlarau Thianghlim nang na cangvaih lo va si ah hin cun kan nunnak a thleng ban lo, kan hna tiang lawng a thleng ban ṭheu. Tuizan ah Bawipa, kan kekarnak le nitin kan nunnak ah kan liangpar i ṭuanvo a ṭhum awmi ziangvek hna khal nangmah i lungtong in kimten ṭha zet kan ṭuan thluh theinak dingah na thu kan sim phuan dingmi hmangin kan zate nunnak tla in cawk thar awla in cakter awla a thar in in run tong tham hram aw. Na zaangfah bawmnak lo dil in Jesuh min thla kan cam kan biak kan Pathian. Amen. Kan thupi na ṭuanvo kimte in ṭuan thluh aw. Hi cakuat hi pumpak cakuat ti khal in an rak ti i kum note i Pathian hna a ṭuantu Timote hnenah Paul in netabik i thu a cahmi a si. Kei cu Pathian hnenah ni rei lo te ah tu ihsin ka lo fehsan thlang ding. Cumi ah thucahmi tampi Timote kuat hnihnak hi a nei i hi pawl hmuahhmuah hi Pathian hna tlamtling tein Timote a ṭuan theinak dingah Paul i thu a cahmi an si thluh. Tuzan ah ka rel cawk lo ding, cumi lak ihsin a run sim, a run sim i Thuthang ṭha sim aw, a tikcu ah maw, tikcu lo ah maw? Ziang ruangah tile ni neta ahcun mi in Pathian thu an ngai duh nawn lo ding, thuanthu menmen an uar ding, anmah i phurnak zawngin mi an feh thluh ding. Asinain thusau ruat awla nangmah le nangmah uk awk thei zuam aw, harsatnak khal tuar thei zuam awla Pathian Thuthang ṭha phuang awla ti cule a netnak ah a run timi cu na ṭuanvo Pathian hna ṭuantu na si vekin kimte in ṭuan thluh aw. Tuzan ah a kau deuh in kha kha ka run zoh ding i ziang ruangah a si kan ṭuanvo a si len kan liangpar i ṭhum awmi cu kimte kan ṭuan thluh a thupitnak ti si len a pakhatnak ah a thupitnak cu kan nun ah Pathian a sunglawi ringring. Ziang hna a si khal len, ziang tuah ding a si khal len, pakhat khat bahlah phengpheng si lo, felfai te kan tuah ṭheh tikah Pathian a sunglawi. A pahnihnak ah nangmah rori khal na di a riam ding i na lung a pui ve ding. Kan tuah kan ṭuanmi ah sambaunak um loin thil pakhat khat kimcang zet, fel zet le ṭha zet i tuah aw i kan thei awk ah khin maw, kan nunnak hi thazaang a tlung ve si. Cumi cu kan ṭuanvo kimte i kan tuah a ṭhathnemnak a pahnihnak si. A pathumnak ah, cutiin kan liangpar i a ṭhum awmi ṭuanvo, Pathian thu maw, taksa dan lam thu ka rel hrih lo aw. Kan ṭuanvo ṭha te kan tuah ṭheh tikah ziang si a hlawknak kan ti si len kan theih lo sungah kan rak ṭhang rero si. Kanmah le hmaizawn i ṭuanvo tete tuah ding tete hi kan von tuah ṭheh i felfai te kan von ti thluh tikah hin kan theih lo sungah hin kan rak ṭhang rero. Ṭhansohnak lamzin ah hin ke kan rak kar rero i, cu lawng hman si loin kan hna tla hi kanmah lawng si loin midang thawi pehpar awmi hna tla um men thei. Cu vek a si len na ṭuanvo kimte na tuah ṭheh a si len na theih lo sungah midang hrangah thluasuah malsawm phurtu, midang nun tungdingtu, midang bawmtu, midang hrangah thluasuah nangmah kha na cang thei. Curuangah tuizan ah hin kan ṭuanvo thu thawi pehpar aw in sim le rel ding tampi a um ding nain kan sim cawk lo ding i, thupi hleice ka timi hrekkhat lawng tuizan ah ka sim ding i, ruangah ziangvek ṭuanvo kan nei a si khalle kan ṭuanvo kim tein tuah thluh kha tuikum sungah kan kekarnak ah kan zuam ding ti kha ka lo sawm duh. Cule ṭuanvo kan ti tikah phun thum in ṭhen a theih ding a tlangpi in a pakhatnak ah suahkeh i si i kan sommi lo le kan suahpitmi ṭuanvo tiah a pakhatnak ah kan ti thei ding. Cumi cu ziang ha ti si len in hringtu kan nu le pa i tlun i kan ṭuanvo. In hring i kan nu le pa hi mi santlai lo te, zirhnak khal zianghman nei lo, mi menmen an si khal len, anmah i ruang i rong piang, anmah i ruang i rong suak, anmah i ruang i tui dinhmun thleng kan si ruangah hin kan nu le kan pa i parah hin ṭuanvo kan neih cucu suahkeh i sommi a run kenmi ṭuanvo tiah pakhatnak ah a sim duh. A pahnihnak ṭuanvo cu ziang ha ti si len pek lo le fialmi hnaṭuan pakhatkhat ṭuan ding i thlah, hnaṭuan pakhatkhat ṭuan ding i ṭuanvo pekmi duh ruangah tla a si thei. Kan duh lem lo hmanah rinsannak ruang i mi i in fialmi tla a si thei. A pahnihnak ah hrekkhat cu kan pumcawmnak hnaṭuan tla a si ding cu vek cu. Kan duh tuk lo hmanah innsungsang pumcawmnak a ṭul ruangah hnaṭuan a ṭul cu ti vekin. Cun cui a pahnihnak pek lo le fialmi ṭuanvo cu Pathian hnaṭuannak vek tla hi a si thei. Hrekkhat cu a siau i siau a um i, hrekkhat cu committee zawng i ṭuanvo a pek rori i pek awkmi, hi awkmi a um. A pathumnak cu mah i hrang i, mah i pumpak tumtahnak le khuakhannak neih ruang i ṭuanvo a si. Cumi pathum ṭuanvo timi khan a tlangpi thlun a khaikhawm tluk lo ding ti ka ruat hi. Kan zate hin tuizan caan ah nauta bik in upa bik tiang hin pakhat khat sungah cun kan tel thluh ko ding tiin ka zum. Kanmah le zawn ah ṭuanvo kan nei thluh ding. Cumi ah tuizan ah sim ding tampi lakah a pakhatnak ah na ṭuanvo lo le ka ṭuanvo kimte kan ṭuan ding i a thupimi pakhatnak ka sim duhmi cu na pumpak lo le kan pumpak tlun in kan ṭuanvo kha kan kimter ding kha pakhat ah hmaisa bik ah ka lo sawm duh. Cumi pawl ah ziang a si ti si len taksa i kan taksa par i kan ṭuanvo ṭhimnak ah rawl tla hi mak lo te a si nain dam dingin maw na ṭuanvo, na taksa par na ṭuanvo cu dik tak le fel takin a hatdammi le a hriselmi rawl na ei a ṭul. Cule zan ih tla hi maw discipline neih a ṭul, na taksa par i ṭuanvo na neih lo le a zinpi dan, a remcan dan dan in a thil pakhat khat na phu deuh i zan ah tla zinglam 4 tiang a zawn zawn in zan 4 zan 5 na meng a si len na taksa par na ṭuanvo ah harsatnak a lo pe tingting ding ti vekin. Cule zuk le hmawm thu ah tla ngaingai tein ti le cu, zuk le hmawm hi ti ih a ṭha lomi pawl, zu, kuak, sahdah, khaini ti pawl tla khi kan in kan ei rero tikah kan taksa parah hin ziang si ti len tur kanmah le kanmah kan ben rero, kan san rero tinak a si. Curuangah khatlamah kan taksa a harhdamnak ding hrangah, a hriselnak ding hrangah midang in ṭuanvo an nei lo. Nangmah in na taksa a harhdamnak ding hrangah ei in thu ah, zan ih thu ah, zuk le hmawm thu ah ralring tein na ṭuanvo na neh a si len na dam phah ding, na harhdam phah ding ih na khal tluang tein na ṭuan thei phah ding. A pahnihnak ah thinlung put lo le kan thinlung lam par ih kan ṭuanvo hi a thupi ngaingai. Voi tampi mi kan dam lonak le kan harsatnak hi a ngaingai kan tonmi hnak hmanh in kan ruahnak le kan lungput hin mi tampi hi dam lonak le zianghman tuah thei loin in tuah ṭheu. Curuangah ruahnak lungput ṭha thawn na thinlung khatter ringring aw. Ruahnak ṭha lo pakhatkhat, mi huatnak, mi iksiknak, mi siatnak tawlrel duhnak ti vek na thinlung ih a rak um a si len hlon lo lio. Tlaitluang zet, dik zet in na thinlung put kha Pathian uknak sungah na ret a si len, cumi in na nunnak ah harhdamnak ṭha khal lo pe ding. Ruangah na thinlung thu thawi pehpar aw khal in na ṭuanvo kha a ṭhami in na thinlung ruahnak kha khatter aw. A pathumnak ah thlarau lam dan ah kan tlu leuhleuh kan ti le kan sawn leuhleuh kan timi tla hi kan thlarau lam thupitnak kan daithlan ṭheu ruangah a si. Tuṭhimnak ah hitiin punghman tein kan dam nana si ahcun kan khawm ṭenṭo tla hi kan thlarau lam rawl ei kan si ruangah himi tla hi kan ṭuanvo si. E, ziang kha lo le ka pasal ka hrang in a khawm sak aw tiang ah lo. E, ka nupi ka hrang in a khawm sak aw tiang ah lo. Nangmah rori na pumpak ih na thlarau ṭhanlet pitlinnak dingah na ke rori biakinn na ra thlen a ṭul ih, na kut rori kau tahrat in Bible na siar a ṭul ih, na khuk rori bil tahrat in zaangfahtu Pathian hmai na nunnak na sunkung le na hlan awk a ṭul ih, cutiin na taksa, thinlung le thlarau thu thawi pehpar aw in na ṭuanvo kha ṭha tein na zoh ih na hlen a si len na ṭhangso tengteng ding, na nunnak khalah pitlinnak a um tengteng ding. Curuangah hitin ka rel duh, himi taksa, thinlung, thlarau kanmah ih a ummi hi a buk awk a ṭul. A buk awk timi ah hin taksa a harhdam lo len ziangdan kan ṭuan thei lo. Ruangah kan taksa harhdam tengteng a ṭul, harhdam dingah physical exercise tla, taksa cangvaihnak tla a ṭul men thei. Ei in sawh deuh tla a ṭul men thei, ei in uar deuh pek tla a ṭul men thei ti vekin thinlung lam harhdamnak khalah zalen zet ih mi pawl kom thei tla, a ṭha zaw khuaruahnak tla nei. Mi pakhat hmuh le ve tein si lo so, a tlin lonak lawnglawng, a fel lonak lawnglawng coih hmuh tum si loin ngaidamnak, lawmpinak, lungawinak, a ṭha zaw ruahnak, a pathumnak thlarau pawl tiin. Mi hrekkhat cun kan thlarau lawnglawng kan uar lalai khat lamah kan taksa ih ṭulnak kha kan zoh thiam lo, kha khal a fuh lo. Mi hrekkhat in thinlung lam lungawinak lawnglawng, kanmah ih phur zawng lawnglawng si lo so, hmuhnak in maw, bawhlung puai ah maw, movie ah maw, kan thinlung lam lungawinak lawnglawng kan ruat sal lala ih ṭhimnak ah kan thlarau le kan taksa ih ṭulnak kha kan thlahthlam lala. Himi na taksa, na thinlung, na thlarau buk aw tum tein na ṭuanvo kha kim tein tuah awla na ṭhangso tengteng ding, na hlawhtling tengteng fawn ding ih tun na dinhmun hnakin kar khat tal cun na karso tengteng ding ti kha a pakhatnak ah na pumpak tlun ih na ṭuanvo kimter aw. Galatia bung 6 cang 5 ah zokhal mah ih thil ciar an phur fingfing ding a si. Kanmah ih taksa thu thawi pehpar aw ih kan ṭuanvo kha tuizan caan ah a thar in kan thupitter ding ti kha ka von sawm duh. A pahnihnak ah na innsang lo le na sungkaw tlun ih na ṭuanvo kimter aw. Himi hi fala le tlangval dinhmun in innsang a nei hrih lo dinhmun in malte von sim ka duh ih, innsang a nei hrih lo fala le tlangval dinhmun ih kan um a si le a thupi em em mi cu In hringtu kan nu le pa zohkhenh le a cang thei tawk i thuamtawk ding kha si. Ziang ruangah ti si len, Thufim bung 23 cang 25, na nu le na pa lungawiter aw. Nangmah a lo hringtu na nu cu lungawi um seh. Pathian thupek a si. Ca Thianghlim in simmi a si. Pathian thuthlunnak ah thluasuahnak a um ruangah na nu le na pa ih tlunah duhdawtnak na langter. An tlaksamnak zongah sum le pai khal in na bawm. Ngaidam an ṭul le tuamhlawm an ṭul caan le fingkhawi an ṭul caan na fingkhawi an lung a awi tikah Pathian thu na thlun i na pa khalah Pathian thu ihsin thluasuahnak kha um ve si. Amah lawngte cu hitin ka rel duh. Kha, zei awk lo ding ka ti lo maw? Hnipuan neih lo ding khal ka ti lo maw? Kanmah le kan dinhmun ah a thupi tuk himi hi zumtu hi. Leilung tlun khawvel fashion hin kan nun hin siatsuah pang ding ti ka phang zet. Hnipuan khal kanmah le tawk zawn tein lei ding, neih ding, asinain kan zoh ringring dingmi cu fala le tlangval dinhmun ah hitawk ah kanmah cu milian bik fa vekin but khal le a khung bikbik, kor khal le a ṭha bikbik, sam khal le zatkar tin a rong kheng rero a phunphun i tuah kan um thei men thei nain mi in rak zoh dan ahcun kan nu le pa kha farah tai ṭen in mi bawm cawp i kan tan a si si ahhin cun a dik lo lawlaw Pathian thu leng a si. Kha ka rel duhmi kha kanmah lawng a si lo, in hringtu nu le pa ih tlunah ṭuanvo kan nei si. Nu le pa kan neih nawn lo si ahcun ziang aw ti ṭha. Ka nu, ka pa ti kawh ding a nei hringtu cu an dam sung rori ah an tlun i kan ṭuanvo. Zohkhenhnak zawng in maw an tlun i kan mawhphurhnak kha kan kimter tengteng ding ka lo sawm duh. Cun a taktak i ka hmuhsuahmi cu nu le pa riahsiater, mitthli a tlater rerotu pawl nakin nei lo cin khal in nu le pa lungawiter, nu le pa upat le ṭihzah thiam pawl khi khua a rei tikah an lam a tluang in thluasuah an dong deuh deuh. Curuangah fala le tlangval dinhmun in, innsang nei hrih lo dinhmun in a hleice in kan nu le pa ih tlun i kan ṭuanvo kha kan kimter kei uh. Ka nu, kei hnakin nang ei deuh aw, ka sin hnakin nang sin deuh aw, ka pa, kei hnakin nang mawi deuh aw, kan ti thiamnak ah hin an hnen ihsi thluasuah malsawmnak khal kan dong a si. Cumi cu tuikum sung khalah kan thinlung ah hin um ringring sehla ka duh. Cule innsang neitu ih dinhmun in nupi le pasal tlun i kan ṭuanvo. Himi hi a thupi tuk lawmmam. Innsang kan neih tikah kan hmualsak maw, kan hmualthlang maw, tluang i a ummi kan sung le khat pawl in ngaingai tein ti le cipciar takin innsungsang kan ṭul kan sammi in ra bawm thluh thei lo. Innsang ṭhansohnak ah nu lawng maw he le chet ti i a ṭuanvo a lak khal a ngah lo. Pa lawng khal in he le bawi law ti a ṭuan i nu a um men men si a ngah cuang lo. Ruangah innsungsang ah siseh, kan ṭhanso, kan pitlin, kan bawm theinak dingah hin pai lam kha ka von rel hmaisa ding i pa in kan ṭuanvo nehtak kan lak a ṭul a si. Nupi ngaidam an ṭul si le ngaidam. Nupi tuat a ṭul le tuat. Nupi bawm a ṭul le seh bawm ma khut hram. FB ah hrekkhat cun ngaithiam tho na tulai hi. Ani full time pawl hi kan evan aw thluh i si le vai thawn kan ṭang i Pathian cun kan dam lo ngai cun siang lo i. A phunphun in tulai cu kan aw hi pumhman deuh lo i. FB ah mi hrekkhat cun nan rak hmu ding. Hitawk kan LCF ah kum tawkfang rak um i Pathian a duh ko in ka hmu. Naite in cutluk lawmah cu kan kom lo nain amah hi patum a si. Ka von rel bet ding, volleyball thiam ngaingai kan Falam mi lakah a si. Hrekkhat cun nan von kai vivo ding. Cule tu cu USA thleng zo. Cule a FB ah khan ca a run post i a zuk kha zial ṭaih nasa. Cumi kha a run post i a ṭul a si ahhin cun, "Hai bawi, vek ṭuan zikzik khal hi a ṭul si hi," a ti. Khat lamah hna tah bik tla kha a bang nain ka thinlung thuk tein hi te innsang an ṭhanso ding a si ti kan. A ṭulnak zawn ahcun pacang ti ziang vek khal ṭuan ngam ding. Cucu si. Hleice in rel duhmi cu ṭuanvo pa in innsang i a nehnak ka zoh rero ti cu cuvekin sang cu mi khal an upat i a ṭhanso khal an ṭhangso. Tu kan LCF dinhmun khal in zoh ah hmun hlapi cu kan ret ṭhak i kan LCF dinhmun ah pa biakinn ah khawm ringring. Amah tawk tein Pathian a ṭihzah. Innsungsang zan ti thlacamnak a neihpi thei lo hmanah Pathian ṭihzah tein pa a umtu pawl khi zoh ah an innsungsang khi mi tlun ka ti lo, mi level an si tengteng ding. Asinain nu ṭuan em em, nu Pathian duh viau nain pa maw lungfim thei lo, biakinn kha thleng thei lo. Cu vek a si le zoh rero seh, nu ṭan lawng ngah lo so kho. Cumi cu innsungsang pumhuap in sehla nupa karlak rori khalah kan ṭuanvo kimter ding rori kha kan tum ding. Ruangah pa in ka nupi le ka fate tlunah ka ṭuanvo hi ka neh lo pang maw, ka tuah dingmi ka tuah ngah lo pang maw ti hi kan zoh awk ringring dingmi si. Voi tampi ahcun a lenglam i kan ṭuanvo kan neh zet tla a si ve ding. Asinain kan innsang kan ṭuanvo thawn a balance aw lo a si le a fuh cuang lo. Lenglam khalah, inn khalah bu ka ton ding te kha kan tum ringring ding. Kannih pastor innsang dinhmun tla hi voi tampi cu kan ṭheh zik vuak ko ṭheu ho kho. Cumi cu adjust mah le mah i von tuah ve ringring sa. Voi ni khat le kawhhran ṭulnak ruangah kan ti cu caan muahmuah kha innsang thlacam maw a lenglam longlong hmang thluh bak awl ngaingai. Cule innsang kan nei lo bang ti ngilh pang ta um tak si. Cumi ah a lenglam ah innsang ah a bu ka tengteng ding. A lenglam ah va hlawhtling viau vek khal bang sehla innsang ah ka hlawhsam a si le a ngah cuang lo so. Cule pastor kan si, innsang si herh ti, innsang lo tong kek kek le a ngah cuang lo. Ka rel duh san kan thei ding ti. A bu ko ring a ring in kan ṭuanvo kha ṭhehsuah kan tum ding. Nui ṭuanvo cu kan rel tam ruangah ka run rel tam lo dingin kan LCF dinhmun in ka zoh rero in nu pawl hnakin pa hin kan ṭul deuh in ka thei. Cule nu training le ziangziang hmuah tam deuh cu, tam deuh ṭheu pa training hi mal deuh ṭheu ruangah tuizan ah pai hrangah a hleice in ka sawm a duh taktak si. Pa in innsang ah a ṭuanvo a neh. Nupi fanau cawmnak thu ah maw cawm lawng si lo, innsang inn tlun hnu khal i nupi bawm, fate bawm le zohkhenh thu ah a nehnak innsang ah cu innsang cu ṭhangso lo in a um hrih lo. Kan ṭuanvo a liamcia mi a hrekkhat cu sambau zet tla kan si ding a tlai lo. Tuizan si lo urin e khai ka nupi tlun i ka ṭuanvo hi ka kimter lo tuk maw? Ka fate tlun i ka ṭuanvo te ka kimter lo tuk pang maw? E khai tiin kanmah le kanmah kan zoh dingin kan innsang a ṭha a si le kan fellowship a ṭha ding. Kan fellowship a ṭha seh khawtlang a ṭha ding. Khawtlang a ṭha seh ram pumpi a ṭha ding. Cuti hi a feh dan si. A pathumnak ah, a pathumnak ka sim duhmi cu kan pum cawmnak hnaṭuan ah, lo le na pum cawmnak hnaṭuan ah na ṭuanvo kimter aw. Himi hi a thupi ngaingai. Pa kan si ruangah maw, nu kan si ruangah maw ti si loin minung hrimhrim hi leilung kan um ahcun ei ding cun ṭuan a ṭul. Sa thawthaw hmuah duh viau si ṭuan paih lo ti cu ngah lo. Amah lo ti cu ṭuan ti nih hin ṭuan menmen a um. Ṭuan ve menmen a um. Ṭuan taktak a um. A ko lo. A caan kimnak fangfang in hnaṭuan khal a um. Cumi ah a pathumnak ah ka sawm awk duhmi cu na pum cawmnak hnaṭuan, na innsungsang cawmnak hnaṭuan ah ziang company a si khale, khuitawk hmun a si khale, rinum zet, dik zet le fel zet in hna ṭuan aw. A tlo bik a ṭha bik ringring. Cule thil ṭha tuah timi thu thawi pehpar aw ta hin ralrin a ṭul zet. Dik zet in thil ṭha tuah hi a ṭha. Asinain dik lo zet in thil ṭha tuah lo te cu thil ṭha tuah ah cohlan si ṭheu lo. Ruangah a thupi ngaingai. Hna kan ṭuannak ah, ṭhimnak ah rualpi pawl thawi in pali panga lai tla kan um ding. Dik zet a ṭuan loin hrokhrawl in boss pawl mithmai ṭha ngah duh ruangah rualpi pawl va lan ringring ti vek tla khi maw kan zoh a si len. Kan Laimi le Laimi an ṭuan khawmnak ah harsatnak an tong ṭheu. Min ka run sal lo mei ding, ziang kha lo le. Ṭhimnak ah pali panga lai an ṭuan khawm i boss pakhat ah Mah i taimak le fel le zuam hrimhrim ruang i mithmai ṭha ngah timi cu Pathian thu i in pekmi si, a dikmi si. Cumi si loin a rualpi hek zawng, a rualpi lantum zawng, a hrokhrawl zawng i boss tlawn zawng i na ṭuan lawngte cu a dik lo lawlaw. Cule rei tla daih lo kha ve kha. Rualpi pawl tla i huat ton a ol ngaingai. Mah i ruangah khan kha rualpi pawl remcang lo thei zet kha ve kha. Cu ruangah dik zetin, fel zetin pumcawmnak khalah thlakhat ṭuan i hmaithla ṭhawnnak. Thlakhat sungah voi nga ṭhawn ti ve. Ṭhimnak ah voi hnih khat cu remcang lo um thei maw khami kha cu? Zaangfah tein ngai kawl hram hlau ti ka rel duh sawn ka point kha kai tung la ti. Cu ruangah hiti zawng in pumcawmnak ah rinumnak kha a thupi bikmi a si. Pumcawm hnaṭuannak ah. Cule na hnaṭuanmi khal kha thiam teitei ding zuam aw. Cumi cu thupi so ko. Rawl suang na si le rawl suang kha thiam aw. Cumi kha na hnaṭuan pumcawmnak i na ṭuan ko na lem thei nak si. Cu lo a si le na tuahmi kha ron tuah, mi pakhat ron rem lo a ṭul a si le rei a fuh thei lo. Cule hitin pumcawmnak hnaṭuannak thu thawi pehpar ruah rinumnak tla kan ti. Dik lo zawng i ngahnak ding khuanci a rak um caan ah Pathian zoh thiam pi ngaingai. Ruangah a phiat lai, a tawi zawng, a shortcut zawng i mi bang hlawhtlin hrimhrim hi tum lo ding a si. Mi in lungawinak ruang i laksawng in pekmi cu lungawi te cohlan ding. Cumi si lo hrimhrim ah hin cun khan pawt seh, bang seh, cumi rori ngah ding lungput kha nei uh ti ka lo sawm duh. Rinum te ṭuan awla cule rinum le dik zet le fel zet in na ṭuannak in a ngahmi cu Pathian khal lo kilkhawipi ding. Cumi si lo i maw, dik lo zet i thil kan ngahmi le kan ngahmi pawl cu maw, ziang ti ti maw si, a dang rak put, rak put, rak put an cem lo mei. Cu ruangah na pumcawmnak, na hnaṭuannak khalah, na company ah maw, na dawr ah maw, khuitawk hmun khalah na ṭuanvo kim tein ṭuan ṭheh aw ti kha a pathumnak ah ka lo sawm duh i a netabik ah tuizan ah thupi zet i ka ruahmi Pathian hna na ṭuannak ah na ṭuanvo kim tein ṭuan ṭheh aw ti kha ka lo cah duh. Kum a thar i tu hi ṭuanvo tla a thar in kan ap aw ding. Kut kaih kheng aw tete tla kan um ding. Committee member zawng in maw, mino ah maw, EC ah maw, nu ah maw tiin Pathian na ṭuannak zawn ah Bawipa in ṭuanvo in pekmi a um ding. Cu vek tikcu caan ah cun Pathian na ṭuannak sui kan um ta cengceng cu, kan tel ta cengceng cu, Pathian in pekmi ṭuanvo a si tiin kan liangpar i ṭhum awmi ziangvek hna kha vuivai loin, phunphai lo loin, thatho zetin a ṭha bikin kan ṭuan pei uh ti kha ka lo sawm duh. Paul khal in Timote hnenih a cahmi cu khami cekci kha si. Pathian na ṭuantu na si vekin na ṭuanvo kha kim tein ṭuan ṭheh aw. Cun Paul khal in Filipi bung 1 cang 20nak ah hitin a ti ve: Ka duh bikmi le ka hngahhlap zetmi cu ṭuanvo ka neihmi hi ṭuan suak hlah ning la. Ziang ruangah cumi cu a thupi ti si le, minung cun kan hmuh awk sak theimi hi maw ngaingai tein ti le a fate tuk. Nan Pathian in hmuhsakmi cu a thuk ngaingai. A ruang i kan mitthli for khat te khal Pathian a hmin sin i, a ruang i kan cemmi thawng khat khal khi a rak hmin sin i, a ruang i kan cemmi fak khat khal khi a hmin sin i, cumi si ruangah hnaṭuan hmuahhmuah lakah Pathian hnaṭuannak lam hoi in volunteer zawng in kan si maw, hril zawng in kan si maw, ziangvek ṭuanvo kan nei si khale Pathian cahnak rinsan in kim tak le fel tak i ṭuan thluh ding ta rori kha kan thinlung ah um sehla ka duh. Cumi cu Pathian lungawitertu a si. Cutin kan ṭuan suak a si le Pathian ram khal a karhzai. Ṭhimnak ah Tirhthlah kan zoh a si le bung 12 cang 25 lamah Barnabas le Paul khual an tlawng, khual an tlawng i Jerusalem lamah tiin hmun dangdang ah Pathian in an liang par i ṭuanvo a pekmi tete an sim ṭheh tikah an fehnak kipah ṭhansohnak kha a rak um vivo. Cule himi zawnte ah mah pumpak hnaṭuan timi le a bur i hnaṭuan timi hi a bang lo. A thupi ngaingai. Mah pakhat lawng kan tuah thei lomi kha a bur i Bawipa thaw in kan von ṭuan khawm le ṭuanpi pawl thawn kan ṭuan khawm a si le von cun thil tumpi kan tuah suah thei ruangah a bur i hnaṭuan tlang timi hi a thupi ngaingai. Thiam ding khal in tangdor a ṭul i cule khon kan hna khal thei a ṭul. Kan ṭuanvo kimte kan ṭuan theinak dingah Pathian hnaṭuannak zawn khalah khuimi cekci ha ka hna. Kei hi khuimi cekci ka tuah ding i khuimi hi kei tham lo deuh dingmi si. Pa sim awk thiam tla hi ṭul ho. Cu lo a ṭhimnak ah ngaingai ten ti le kawhhran sungah committee kan um i committee khalah ṭuanvo kan neh tawk hi ngaingai ten ti le kan hnaṭuan a remcang sin theinak ding a si. President, secretary tiin treasurer ti tla um. Tahṭhimnak ah president in treasurer kha va ṭuan ciamco tum sehla ṭhimnak maw? A va bawmnak hi va ti buai sawm a rem thiam lo. Cuvekin treasurer si lo uri kha president ṭuan tum sehla. Kono khawm tinten chairman ṭuan tum ring zen hruai tum sehla. A ngah lo, cumi kha ka rel duhmi a si. Kawhhran sung le Pathian hnaṭuannak khalah zawn zet mawi zetin Pathian sunlawinak hrangah a tum sawnmi pakhat lawng kan tuah thei lomi kan tuah khawm theinak dingah hin kanmah liang par i Pathian in pekmi hna cio kha um. Member dinhmun in maw Pathian in ṭuanvo in pek maw? OB dinhmun in maw ṭuanvo in pek? OB dinhmun ah teh a khoi tawk zawn cekcin ṭuanvo in pek? Khawmsel ah teh ziang ti zawn in in pek in kanmah i ṭuanvo kha ṭha tein kan thei i kan ṭuan suak a si le midang hrang khalah khuasuak malsawm ah kan cang i kan hna khal a sawt i thil tumpi kan tuah suak thei ruangah tuikum sungah hi thuli te kha kan thinlung ah kan ret ringring ding i tuizan ah Pathian in ziang ti zawngin ṭuanvo a lo pe ti ka thei lo. Nain a lo pe peh vivo ding cumi zawn ah pakhatnak ah na pumpak tlun na ṭuanvo kha kimter tengteng aw. Malte ka rung kir sal ding himi zawn ah kawhhran zawngin kan vun rel a si le tahṭhimnak ah khawm awk ti vek tak hi committee member cin tla cu kan pumpak ṭuanvo thu thawi pehpar aw khal in kan ret thei kei cu ni Pathian hnaṭuannak zawn kha kan ret thei ding. Ṭhimnak ah home cell i kan khawm ah maw, biakinn i kan khawm ah committee member i a tel cin rengreng tla cu kan hnipuan hruh tla khi kawr hngawng nei khi tla kha kan hruh ding. Ṭhimnak ah nu a si khal in midang remcang lo in pakhat khat ziang khal lo le na sawng thei ke maw ti pulpit kai ding khal ai ka remcang lo ti vek kha. Cu vek tiang khal kha kan pumpak par i kan ṭuanvo si. Hnipuan kan hruh dan ding tawk khal kha kan pumpak par i kan ṭuanvo si. Kan sam meh dan, kan cei awk dan tiang khal kha kan pumpak par i kan ṭuanvo si. Cumi pawl hmuahhmuah kha ṭuanvo pakhat khat hleice kan neih phei ah hin cun ziangtik lai caan khalah ready ringring a ṭul i biakinn kan khawm hrimhrim ah, home cell kan khawm hrimhrim ah a taksa kawr ti vek thawn biakinn khawm, home cell khawm kha ngah lo sal ko. Cu lo si le ai tuzan ah ai khawm hruaitu ra lo na mah hruai a ngah lo pi ti ngah lo. Cule number 10 thawn khawm na run hruai ding a rem thei lo ko si ding kan ta. Si lo so ti vekin na pumpak par i na ṭuanvo kha na hlen a si len, na kimter a si len, a step pahnihnak ah hlawhtlinnak a lo hruai zo. A thupi ngaingai, na pumpak nun ah na hlawhsam a si len, hlawhtlinnak sangpi beisei hlah. Nangmah ah han hlawhtling thotho. Nangmah ah na hlawhtling phot a si le, nangmah i nai bik na sungkhat, na innsang ah a kangkai ding. Cui na innsang ah na ṭuanvo kimten na kimter a si le, a lenglam na hnaṭuannak kha, na pumcawmnak kha lah a ṭha bik in ṭuan aw, a zuam bik si awla, cutiin dik zet le fel zet in na pumcawmnak kha lah na ṭuanvo kimter aw. A hleice in Pathian hnaṭuannak ah Pathian in pek tikah vuivai hrimhrim hlah ti ka lo sawm duh. Ziah ti len, voi hnih khat Pathian hnaṭuan khi maw, keimah lawng tling ti hi i ruah khi awl ngaingai. Tu kei ka pumpak nunnak ah hin ka thih tiang si hram seh, Pathian i zaangfah sehla. Tu khalah hin Pathian hmaika ah, nan hmaika khalah tling hi ka ti aw cuang lo. Asinain cu tling lo i ka thei awknak hin sete khal ka tha hi nauter cuang lo. Keimah a feng em em mi cu Pathian hnaṭuannak ah a zeizong khal i ka rak tel ngah ve hi. Lei le van i hna sang bik, hna ṭha bik a si. Ka lung hi awi tuk, a kei ve tak ko Pathian in i zahpi rak hnaṭuannak sung tel tel hi. Ka lung hi awi duah lo. Cui lungput kha committee zong in maw, a home cell zong in maw, ṭuanvo pakhat khat Pathian in pek tikah kan neih ding kha ka lo sawm duh si. Cui lungput le cu ṭuanvo Pathian a lo pekmi pa le cu tuvek na nei a si le, Pathian in karpak pakhat ihsin a lo hruai vivo ding. Zamrang tukin a tlun kai ta hi kan tum lo ding. Voi tampi cu kan hmanhmawhnak kan hngah ṭheu. Kan hmanhmawh ruangah voi tampi cu kan kuang lo kan nawr. Kan hmanhmawh ruangah voi tampi cu kan hmin a siat phah. Pathian cu a hmanhmawh lo nain a pai dah cuang lo. A caan khen le cangvai ringring ruangah a fate zet a si hmanah tuikum sungah na pumpak parah, na innsang parah, na hnaṭuannak ah, Pathian hna hnaṭuannak ah na ṭuanvo kha kimte ṭuan ngah dingah Bawipa in bawm aw. Na sunlawinak hrangah ka ṭuanvo hi a thupi tuk ko hrangah ka innsang ah, ka pumpak ah, ka hnaṭuannak ah keimah zahnak in ka tlin lo ding ruangah in bawm aw, na fimnak in tuah dan, ti dan in zirh aw tiin keimah ah hi pawl hmuahhmuah kimter thei dingah na zahnak thawn in umpi aw tiin pumtluan zak awla na von thlen caan ah kir sal lo li awla na ṭuanvo kha a ṭha bik in kimte tuah thluh maw? Cutiin na ṭhehsuak a si len Pathian a sunglawi ding, kawhhran a ṭhangso ding, na innsungsang nan ṭhangso ding i mi tampi hrang khalah thluasuah an sawk thlengtu an si ding. Cun tuizan caan ah kan zate in Pathian in kan liangpar ṭuanvo in pekmi ziang zawn a si khalle kimte ṭuan thluh dingah kan tha kan cakter pei uh, kan timtuah pei uh, kan zuam cio pei uh ti kha ka lo sawm duh si. Pathian in kan zate hrang thu thluasuahnak peksak hram seh. Amen.